Shalom. Parhalado pasahato selama hari Minggu, Jusuderua sama dohoti per mingguanon. Martua makan naro di bagasan Tuhani. Minggu tasadarion ima na marguar, minggu paupato dung Epifanias. Tapi minggu tasadarion, Jahubado partano batuan jala haporsata. Tapuji maribata di bagalas ni roha, tainde homa, las rohaku lau mamuji. Hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar riton di parbaria, na tumompa langit do tanaon. Amen. Debata do hapor susata dohot hagogo onta, pangurupi situtu di hagogotan, akan na mangona itu hita, di baheni, dang mabiar hita, nampai balik tanaon jala lalo ang kadulok lau marorong tu tonga ni laut. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata pargogo na suatu dosan, na mandok mula te rohami tuho, ala di papatar ho doho tu akkasi pelebegu, anakmu Tuhan Yesus Kristus, saya si roham, sepayan madihami ro di pinopar nami, barita na ulii, jala pararak mi tu saluhut bangso, asa bisa sinondang ni hasangapon mi, doho di akan na hundul di haholomon, doho na nilingguman ni hamatean, marhite-hite ana haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Batangi honma pati ne debata, ima pati perjolo do lapatana, pati perjolo, ahu do Jehova debatam nina debatata, dan jadi marakup au bai nomu debatam. Dia do lapatan ni ondo, iko umbiar rohata jala humolong, jala umpos mida debatam, asamida nasa na adong. Ator rak mangido gogo mahita sia Tuhan debata, lau mangulahon nang bartu patik nai. Ali Tuhan debata, sai parudoi mahani, mangulahon nang bartu patik nai. Amin. Tuadopan ni Tuhan debata atau poti madosat tanagodangi, martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami dari Banua Ginjang, hodono patupahon hasil ni dosa, dihami halak nadangolon, marhitehi ite hanak haholongan ni roham, saya si maroham dihami, akan mangarsangkun dosa nami, sasahabi matubagas rohanami, hasesaan ni dosa nami, lehomatu hami tondi menabadiai, asau nang ganggu rohanami di asini roham, alai asahut rohanami marhapur siaun, lau manggota pun nasa dosa rohapur tibion, asau pasat hami diri nami tiho, gabi pelian na mangulu, jala nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisa anido santa. Songonon dohata ni Tuhan Yesus. Romahamu tuauhamu akan lalu jajalan nasorat. Kupaso nang pehamu. Buat hamu maauga kutuhamu. Guruhon hamu masian au. Aina lambot do au. Jalan naserek maroham. Asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambot do aguaku. Jalan yang dohot nahu porsaton. Hasangabo madi di bata na di ginjang. Amin.
hata ni debata nagabi turpu epistel di Bingguta Sadarion. Ima nata surat di Heber 2 ayat 10 pasal 1 ayat 10 lalu. Heber 2 memukasian ayat 10 pasal 1 ayat 10 lalu. Tahaja hama mar soring-soring. Asa songo dak danat partohat di muda dohot di sibuk. Bebe sumado dohot ibana partohat di si. Asa marhite-hite hamate ani di pasot ibana si bolisi. Namar huaso mambahen mate. Ayah pala angka suruh-suruan di Sarihon, poparani Abrahamido. Rapita dia sapu lalu. Hai ikanau mas tahono ibana binataru. Haurupat imana dulu apa. Ido sahatna martua mana tu mangihon hatan di debata jalan nau piosa. Amin. Tahan tindak ko mahapusatay songo na hindi tindak ko nidong atas andok di portibion rak mahita mandok aw pasya ibadah Yehova ido amar dulu nasa kudusa nak menopahani golka aw pasya Yesus Kristus anak ibadah Yehova yang sesare iman akan manusia Maria nabi nabi serta di Maria andor ilo tuharta nama ini dibangun oleh Yesus nama terpada dengan kasih nama nama surga dapat Tuhan nama naik ke surga nama manusia dengan Allah nama naik ke surga sesungguhnya isi dengan nama Tuhan manusia Kabigi makor kumat ina Kamis.
Tikting di Huriata di Bagasan Minggon, Minggu 2 Februari 2025. Sada Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima minggu opat dung Epipanias. Dohot tema Jahobado Partano Batoan Jala Habrusata. 2. Ruas Napinda. Nunga pinda ruas ni Huriata, sada keluarga Imsar Sihaan, Inang Komaria, ruas sektor opat Wik 10 pindah tu gereja GKO Cibitung. 2. Keluarga Inang Nyonya AB Sitompul Boru Hutagalung, ruas sektor tolu Wik 12 pindah tu gereja GKI Rawamangun, Jalan Tenggiri Raya nomor 5A, Kelurahan Jati, Kecamatan Pulau Gadung, Jakarta Timur. Tuhatama Toktong Mandongani Nasida di Inganan Naim Baru. Tolu, Dewan Kononia Manang Seksi Sekolah Minggu. Pengunduran diri guru sekolah minggu. Nunga mengundurkan diri sian guru sekolah minggu. Inang Nyonya Amelia Karunia Marbun Boru Hutasoit mulai tanggal 1 Januari 2025. Opat, Dewan Diakonia Sada Seksi Pendidikan. Mulai Minggu Sadarion tanggal 2 Februari 2025 di Patupa Huriatado melalui Seksi Pendidikan kegiatan belajar mengajar di semester genap tahun ajaran 2024-2025. Di Patupamai mulai pukul siawip, dung sidung parmingguan manogot, maringanan di aula lantai 2. Pinangido tusude siswa-siswi ianak konni Huriata, asaria mandohoti kegiatan belajar mengajar manang KBM. 2. Komisi Beasiswa. A. Hombartu program Komisi Beasiswa tahun 2025. Komisi Beasiswa membuka penerimaan calon penerima beasiswa baru tu ruas ni Huriata, ima pelajar tingkat SD, SMP, SMA, dohot mahasiswa tingkat perguruan tinggi. Tu ruas ni Huriata nanaing mengajukan diri sebagai penerima beasiswa baru, boy mai di jalo formulir pemohonani melalui Sintua Witnabe. Formulir diisi madatana, dilengkapi dohot persyaratan, jala ikon adong persetujuan Sintuawi. Formulir dohot berkas persyaratan lengkap, paling lambat diterima Komisi Beasiswa di hari Minggu 10 Februari 2025 asa diseleksi. Informasi tentang penerimaan beasiswa baru KBS 2025, boy mai menghubungi Sintuawi Nabe. B. Di hari Minggu tanggal 10 Februari 2025 naing-naingro, mulai pukul siawip, manangdung sidung parmingguan manogot, Komisi Beasiswa, pasahaton beasiswa, tutol puluh halak ruas ni Huriata, namanjalo beasiswa, godangna 15.850.000 rupiah. Pinangido tusude namanjalo beasiswa, rap dohot natoras, asarotu aula gereja lantai 2, laho manjalo beasiswai. Jala unang lupa mambuan kartu peserta beasiswa dohot catatan ibadah gereja. Turuas ni Huriata na ukap rohana na naing dohot mardonasi pasahaton beasiswa boima ditransfer tu rekening KBS 0419 01 00 841 568. 5. Makatidakon haporseon. Di hari Minggu tanggal 10 Februari 2025 naingro, di parmingguan pukul 10.30 wib, di Patupa Huriatado, Pakobasion, Makatidakon haporseon, manang pelayanan lepas sidi. Tupar guru malua tahun ajaran 2024-2025. Onom, amplop hamulateon bulanan. Di Minggu Sadarion tanggal 2 Februari 2025,
Di patupa huriata do papungu pelean tujolo ima pasahaton amplop hamuliataon bulanan dohot partondingna. Pelean parjolo tolu kantong ima tuhuria dohot tu pusat. Pelean paduahon ima pelean tujolo pasahaton amplop hamuliataon bulanan. Atong tapasahat mah di bagasan lasni roha. Pitu, bajar makanan. Di Minggu Sadarion tanggal 2 Februari 2025, Panitia Pembangunan Gedung Sarana Penunjang Gereja, patupahon bajar makanan, maringanan di halaman gereja. Pinangido tusude ruas nihuriata, asa dohot berpartisipasi mendukung kegiatan ini. Di patupa mai dung sidung parmingguan manogot dohot parmingguan arian. Walu kunjungan Yayasan Sekolah Pelita Kasih. Di Minggu Sadarion tanggal 2 Februari 2025 di parmingguan manogot pukul pituip, Yayasan Sekolah Pelita Kasih ro mengebati huriata HKBP Pondok Bambu jala pasidohot do nasida patu begehon ende puji-pujian manangkor jala membagihon brosur penerimaan murid baru tahun ajaran 2025-2026. Paharalado dohot sude ruas HKBP Pondok Bambu. Pasahaton, selamat datang di HKBP Pondok Bambu. Sia, amplop pangurupion tu sosial huria. Di hari Minggu tanggal sia Februari 2025 nainengro di patupa huriatado papungu amplop pangurupion tu sosial huria di pasahat mai tujolo dung sidung jamita atong tapasahat mai di bagasan lasni roha. 10 ruas namar sahit. Di bagas persahitot do ruas ni huriata Rista Munte anak sekolah minggu nungamula tu bagas nasida dung piga ari dirawat di rumah sakit Duren Sawit ruas sektor 2 wik pitu. 2. Amang Ardo CH Situmorang dirawat di RSPP Kebayoran kamar 410 ruas sektor 2 wik onom. Tabuan mah di bagasan tangyata asalam tuhipas dihilala roha nasida. Parhepengon pelean tuhuria 5.876.325 rupiah. Pelean tu pusat 7.182.175 rupiah. DSA 1.625.000 rupiah. Panitia Pembangunan 1.105.000 rupiah. Pengumuman sude 26.280.500 rupiah. Songonima tikting di huriata di bagasan mingguon, saya dipasu-pasu tuhatama sude pakobasion dohot peleani, bahen sangap dohot puji-pujian di gowarni tuhata. Mau lihat ya. Tabi gemakor ama.
Kabuji tuhatas yang buka eden nomor 573, jala tapasahat piliata. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha
Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huriani Tuhata hatani debata turpuk jamita di minggu paupaton dung Epipanias jalalaos minggu parjuloon di bulan Februarion imana tersurat di buku Pesalmen bidu pitu puluh sada mamuka maisian ayat na parjulo tolhas tu ayat na paunopon. Pesalmen pitu puluh sada ayat sada sahat rodi ayat onom di bagasan perikop tangiang mangido haluao siam musu songono didok disi. Marhapo rusat tuhodo au ale Jahuba dang tagamun murak ahu saleleng-leleng. Sailuahum ma'ahu marhite-hite hati goramu jala palua ahu. Sai paeleng ma pinggol mutuau jala urupiau. Siak koma gabe, sai homa gabe partano bato wadiau. Tau inganan bongotakku totong. Nunga pola di parbagaho urupamu. Ai hodo partano batu aku jala haporusaku alede bataku sai palua maau siat tangan ni parjahati siat tangan ni pargeduk dohot si bahe gogo ai hodo pakirimaku ale Tuhan Jehovah nalom ni rohaku sian si ete-hete hokku. Naung mangusad de tu hodo au sian burtian. Hodo si parmudu au sian butuhani dainang. Sai hodo totong pujio. Ido saha. Hamu kadong asaha porsiao di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Adong do dicatat sejarah ni Portibion. Sada hasomalan songon nani ae dohot nani alaman ni parpesal mediso. Adok tulu negara na parjolo aka manginang adong do tradisi di halak Jepang na ginoaran Ubasute Yama. Ubasute marlapatan mabalokon na toras. Membuang orang tua pada masa tuanya. Yama marlapatan gunung manang hutan. Baritai madok marharorwat doi sian abad napaunopon. Adok tersurat di buku Ancient Origins. Barita Najulun. Sahalak raja na manangihon ima podani penasehatna berupa songon akka menteri asa merdala terus jaya harazaun ni rajai jala asa unang gabi boban akka na tua-tua naung marumur 70 tahun gijang di pamasa ma naginoaran Ubasute Yama. Taruhonon ni
sasahala ma natoras ama ng ina ng matuon ima daw tusada dulok laos tadi konon nama disi laos disima parmatena ima molodung juppa sahatu-hatuau dakkolan di Jepang baritai madok songoni nang di luar India anggona di luar India on diguari talai kota hampir 2 takin molodung matua saharak natoras ama nang ina jala lumobi bolodang di dodoni sahid adong do tradisi namasa di nasida imana kita lai kota bui mai pusau marhite sada istilah eutanasia suntik mati baik kamu jo di Ethiopia pi masa songoni di hala Eskimo anggo di sini guari tradisi Inuit ibuan naturas naon nong matuon mardala daud tu hamparan kutub es alelos ditadi komesi asalas jugal dia baritai madok akamanginang lumobi na di Jepang duk pesahat tu abad 10 sia songon na sumuruti jadi ternyata dak sudah kanong marumur 70 pikun ditaruh sahalak manatorasna naung matuon natorasna ina o makna hape dah ngapala pikun dope na tuwe-tuwe dioppa do dioppa alai ditikina mardalani dioppa anak konai bana saya diputihi bulung-bulung dungi dipapeakon di dalam diputihi bulung-bulung dungi dipapeakon heran anak konai bah isukumma ayaha nabi minung imadah ay molo mulak kuano asaw nang liluho ihutom ma bulung-bulung na marpeahan di dalani ay siya nido harorwamu ba mulak tusimawan tarjol mama yanak konay amang holong ni day namut tuaw na dang jadi di patupa ubasuto dibuang mamulak dung dibuang mulak ala emang terhukum dotong molo adong jupang yanak kon dang diulahon ubasuteon yuhum kotong kotaku podong alai ipatupai mana masa ada bilut di bagasna didok may bilut atau ruang rahasia isi mah di bayani mana inung naon matuon jala di parmudu-mudu jala dirawat isada tiki adong maharazaon nasada nang madopang harazaon nakin napatupa ubasuteon mabay sada teka-teki moloboy dia lusiho teka-tekion taksaw dopangon nami manang porangon nami honinna bingung rajai bah teka-tekina dibuan dua hodaon sasitong na idung na do anak na do alay didok disi
sangat mirip dan identik. Dang boy beda hono, na dia hidung na dia nakon. Ipapungu ma pegawai istana, lului hamujo na boy mangerti hote katikion. Disinak kining yanakon ni natoras na sosaw di ubas itiyon. Au majo manukun na botosan niya. Isuk kumma inong nay aksong ono ninong ati tungboy lapatam nina. Diajari mayanak kon nay leo mamangak kuday nina. Tarehom masih panganod di jolo ni huday. Na dia anon huday na jumolo mamangan ima anakna. Na parpudi mamangan ima idungna. Ay kuroa nang pehewan binata kuro hudaon. Basay pajagar do ipajolo do anak konna. Idok ma. Omma idungna namanganam anak naningna. Barak saube ipa masa orang nakyani. Roma raja di sukumma sedih di botohoi. Roma nakin amatay didok. Ipa buah ma terus terang ma raja nami. Molotung uhumom mupiao. Nunga margabu sa tu razay dakku ulahon songon naik kon ulahon tuna tueteng ay hupar mudu-mudu de bana sian ibana do ajar dohot poda dohot pangajari taringot tute katekin mulai siani Roma razay dicabut ma peraturan tidak akan lagi dilakukan ubasute imara sa pesonari tang masabi jala nakdomu tu si manigoradong mana ma by film The Ballad of Narayaman. Ibay macerita ni nakani anak konay nasoja nasosaut mabuan inong na manadik ko di Gunung Fuji imanakin na terberita Fujiyama. Hamuak ka manginang na hinaholongan di bagasan guar itu hata Yesus Kristus. Utakas di bahasa Indonesia judul ni perikop. Molo di bahasa Indonesia doa minta pertolongan pada masa tua. Molo adong nakining di Jepang, molo adong nakining di Ethiopia, molo adong nakining nang di India naso maparati-hatehon na torasna bahkan membuang ternyata dao adorak soya kamanginang nga diadopi pars pesalmen dak tekas di bae memang disi Mazmur Daud manang pesalmen ni Raja Daud alai sian barita niturpuhon lumobi sian ayat onom boy taida ia pesalmenon nasinura ni Raja David dung di ari hatutuana ay didok di sidi sia sayunang bolok ko nau ditiki haubanokku molo maul sudah gogokku unang tadik ko nau biasa pelalu petarida nang sahat di hadungon dohot haubanon sayunang tadik ko nau ale de bata paima hubaritahon tangammu tuna pinopar hagugu ommu tu saluhut akka naroso takas doon akka manginang naniyay ni parpesalmen songon nanidok ni hata batatay nunga sian ait haroroniabi molo sian ait haroroniabi ayah habi meron mangitopi
sianak kaya anak konna parukilon, sianak kaya anak konna hasusan. Hapenian diari hatutua ni sahalak na toras, diari hatutua ni sahalak na tua-tua. Dahil ko sianak koma. Alay dang jupangi. Roa anak konna siap salom. Justru gabi ido nanang mengkudeta. Harazao ni among na si David. Roa anak konna si Amnon. Digogoy ibotona si Tamar. Hailaw bolon na masa tu Raja David di tonga-tonga ni naung sudagogo naung matua ibana. Totu akka manginang songon nanidok niya kanapistar menjadi tua sudah pasti. Aidu dah teh molo di luas di bata mangulu hita gajah umur tatotu matua do ujung nadangi datuk kia jolma gajah umur nalai saya lalap posok molo daging pasti do matua lain ko pakilala tak sabinoto bodo tetap alani semangat ningulu alai manang dia peyak kamanginang marhite turpuk sadarion totu maragam do akan nataay lumobi nani ayemu sipata hape dang jupang siya ni akka yanak koni siya naka keluarga dekat pangurupion uju jupa hamaolon lumobi naik kosyurupan yan di tonga-tonga ni hatuau alani persiajaran na arga doa manginang na pinatolhas ni parpesalmen raja do ibana siak kajol maun siak kadirion ni portibion sikop sudedo boy jupang do dapot sa alay taktuhi laho palua hon ibana dohot lau inganan pangsadean ni ibana mangalualu ibana tu debata ido nania jarhon ni turpuhon tu tonga-tonga takamangan alani na parjolo di patadahon parpesalmet tuhita manginang debata na tinaddanai ima debata na omni potensia dang jupang di bana pangurupion siya nakanakonna dang tuk dapot sa akka manginang pangurupion siyan keluarga adong do debata pargogo na suhatudosan gabi pangalualuan na imanakin na nidoknay na gabi partano batuan na di patadahod debata ng tuhita debata na tinad di patadaho parpesalme do ng tuhita kamanginang debatana tinaddanay dada holan mangaramuti dada holan marmudu-mudu ibana ditikki di bortian ditikki haposoon alay molo portibion molo yanak konna dang mga turehon ibana adong do debata na saitotong ima debata na omnipresent omni natotong adong diganuk partikian na adong manotong ditikki sonang ditikki susah ditikki poso nang ditikki sahat rodi matua ibana ima na pinatadaho ni parpesalmen na paduahon na patuluhon di patadaho parpesalmen do tuhita debatana tinaddanai ima debata na omnisciensia parbinoto mahatau diboto debatado nang akka parsuryon ning uluta anggo portibio paula so diboto alay debata diboto ibana do alani jauh-jauh do turpuhon akka manginang tutonga-tongata jupa ima
paru kilon songon na niadopan ni parpesalmen dada tu portibion alai tu debata. Hamuak kadonga caha persyaun di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Totu tak taboto ahana masa di tonga-tonga ni nguluta. Dumobi di partikian ni zaman nalam majona kamana. Bolo nak kining dia baksa pulusia ima tradisi na huruk nakani songon naswadong be alai haroro ni akka media sosialon dohot keterbukaan ni informasion ternyata adong do parulaun ubasute gaya modern waingon nasa itu ngadong mabolokon nato rasna na tua-tua adong may namanadikon nato rasna nina dibuang mardalani alai ditadikon mau di stasiun kereta api songoni manuaing adong akka bentuk-bentuk lani mauliate dulu honot tatu huria HKBP ala dicamot to donang taringot tu mangargahon na tora sate. Dir PPT adong do disi si paingot do ganuk halak na manui sinatoras. Jela takas do disi di bay. Nang napasahat tu pante jompo be. Takas do disi di orai. Ido tikinalaw hami tim dua do tim setting kita teh nalau tu pante Jakarta Barat pante Wirda memang ngatoro bisiakan itu ala yang gower siap perdupahan memang suarong do halak kita bata ala yang Malaysia mertadan buru na babat dua mangin na banuripu do bah bahasa husukku di pasah kaya nak komuniku barang na iso nao nina pengurus doa ison ruas ni HKBP doa di petojin bah betuani madana uri puru naking ne pasang anak komo tu con jadi ha molete honot tarope perhatian ni huriat tadi paingot tak kasih tung naso jadi sipatu pau cicungoni hamo kadonga saha persyaun di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus molo parpesalmen maka tidakon debatana tinadanai marhite nama dok partano batuat anggo hita akamanginang partano batuata nung ngatakas hot di pajongjong Kristus di bagasan silang nabadiai ima partano batuata tapasahat tapehomma tu silang ni Kristusi ganup na pasoraton ay disido hita paluona palupanguna di pasu-pasu tu hatta mahita amin martang yang mahita mauliate puji-pujian ma di sobbahor rohanami tua dopamu nabadiai aliamang pardengkan bahasa na mga ramoti mga rorot lumubi mamaso-maso ngulunami mga lehod di hami hai pason ng gugu hatawon madalani arini ngulu na pinasahami nang mangula dohot makobasyak kaulaon na pinasahami alani Tuhan tamama pujian nami tuho marhite-hite parsobaon nami di bagasan minggu sadari nung ngataruli hami ali Tuhan di artana arga nasutara sami marhite-hite hatam nalaho si hanguluhonon nami di ngulu nami alani Tuhan pasu-pasu pergugui hami makanguluhon dohot mangulahon hatami di ngulu nami sikanupari ali Tuhan kuhamole tohok kami madenggan nibasam nama masu-masu sude perdalanan ni pakubasion di tonga-tonga ni huriamon alani dia kaerna mangihut Tuhan patupaon ni huriamma akka pakubasion di minggu naro ima dinalahom makka tidako kaporsyaon yakka yanak komu nang marguru malua
kurang lebih di bagasan satahunon tahun ajaran 2024-2025. Pasu-pasu Tuhan, martupa saluhut nai di bagasan denggan nibasan. Songonima ale Tuhan nang sakap ni huriam, nang tongon mardalan pajong jokos sada bagas, laho mendukung sude akka pakubasyo di tonga-tonga ni huriam marhite pembangunan rumah muria baru. Tuhan, pasu-pasu saluhut akka amanami padde namanukangi, jala patuk saluhut akka narikot tusi. Asa ditikina boy marhaujungan, jala asalam mengerbang pakubasyon ni huriam marhite akka sarana prasarana. Ale Tuhan debata Jahubah amanami, cara khusus ubuak kami di tangyang nami. Yanakon ni huriam rista munte, di piga-piga erna salpu, ikut dalanan na perawatan di rumah sakit duren sawit. Alay mauliate ma Tuhan, nunga bolas ibana mulak tu bagasna. Atau ngunang maalang asin ni roham, mamasu-masu maho pasuang ma Tuhan, gogo nang hai pason ni anak kon nami. Asa bolas ibana manguduti akka kegiatan persikolahan nang persauranna di sekolah minggu. Ale Tuhan tunggomos mangido hami tu adopamu na bariai. Disiala persahiton ni amanami amang ardo ceha situmorang Tuhan. Naikot dirawat musena sida di rumah sakit Pertamina Pusat. Ala persahiton. Nunga di pasu-pasu ho Tuhan. Ture jala martupa. Tindakan medis tunasida berupa operasi. Tuhan asimaroham tung sikop mabahen hai pason ni amanami tanggali buti peuton nasasahit siya daging pamatang na harutung ias Tuhan asa marhai pason amanami sumuang nang guguna dia katiki na mangihut pasu-pasu manang inanami, pasu-pasu nang sudi yanakon nasida. Dihamoleter rohanami maale Tuhan dengan nibasam marhite-hite akka partaban niumur. Niakka ruas ni huriam di hari sadarion marhite ulang tahun. Amanami John ni hasudunga marpaung. Amang Perri Nandus Maruli tua panggabean, inanami Nita Iriana Wati Siboro boru silaban, inang Nyonya Tentiana Sitijak boru Pasaribu, Leonardi Riki Saputra Tabunan, Kristabel Lenora Oposunggu, Joakim Gera Tikfatenu Manurung Tuhan. Songoni akka ruas ni huriam nanaing marulang tahun di bagat caminggo Tuhan. Pasikop las ni rohana sida marhite hahi pason dohot kajang nyumur dohot ragam niaka silas niroha. Songoni mahami saluhut na napungudison. Sailam tabay usehon pasu-pasu mi Tuhan. Jalahoma na mga ramoti saluhut ruas ni huriam di dia penasida maringanan. Pabor hatami ali Tuhan lahum madalani arningulu si pasahatomu manipat sa minggu. Jala dongani ramoti hami diganup lakkan ang akkaw laon nami. Marsangap marmulia maho aliamang nabasa. Olat niyon rodi saliring nililing na dibagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Mareddehita mamuji Tuhan talaos tapasahat amplop ucapan syukur bulanan 7. Sai horas ya la martu
tatang yakom mapeliata, ale debata aman nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Kupasahat hami masian na nilehom itu hami pelian nami tuho, say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti, asa hupar hasya kami pelianon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang nisi lehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami, madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harazom, say saut malomon ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na merdosa Tuhan. Unang hami togihot tu panguzunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disondakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakko Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaor hon madamena tutodim.